Marilou, elle, préfère la sécurité d'un goût connu à l'insécurité d'un monde absurde. Et c'est là que se loge la putain de victoire du grand capital. Car la merde devient acceptable, car elle ressemble à son passé. Marilou est triste, ouais, mais elle est fidèle. Fidèle à la chaîne, à la longue tradition des ordres impossibles à enlever de son propre corps. Et sous cette multitude de drapeaux, elle marche. Elle rampe à quatre pattes dans la cuisine comme un soldat mutilé de la langue. La gueule pleine d'excréments, comme symbole de son identité, elle n'a plus besoin de parler. Elle rôde ses ancêtres. Elle chie la continuité d'un monde sans rupture. Comme les poumons respirent, la vessie se remplit et se vide inlassablement. Chaque bouchée est un vote inconscient face à l'ordre établi. Car le système ne veut pas de ta révolte. Il veut que tu t'auto-cannibalises. Il veut que tu trouves un refuge dans tes propres déchets plutôt que dans l'invention de nouveaux désirs. Et Marilou, louant fidélité à sa merde, est une parfaite citoyenne. Elle ne dérange rien, elle ingère, elle répète, elle obéit au cycle de son propre corps. Elle est la farce tragique de l'humain postmoderne, qui croit qu'avaler ce qu'elle chie est un acte suprême de liberté. Elle confond autonomie et stagnation. Et pendant ce temps, les porcheries tournent à plein régime. Les abattoirs éjaculent du sang et la grande horloge bourgeoise continue de faire tic-tac. Marilou ne veut pas voir que le monde l'a trahie, alors elle a décidé de se trahir elle-même. Elle se soumet à la boucle de son identité plutôt que rompre, renverser, brûler, mordre. Dans les supermarchés, elle crie « Mangez vos déchets, bande de morts! Mangez vos gosses! Mangez la chair du travail !» Marilou chie debout. Elle chie en lisant Kropotkin. Elle chie en gueulant que son corps est une usine qui produit du refus. Elle chie comme Ravachol sabote. Mais après, il y a le vide, le désespoir de son rectum vidé. Et là, elle chiale, mais pas comme une merde, non. Elle pleure comme une femme accouche d'un pavé. Ses larmes tombent dans la cuvette pleine de ses idées. Elle se jette dedans, tête la première. Elle hurle dans le siphon de sa douche. Je suis le déchet qui refuse la poubelle. Et puis, elle pisse sur la photo de son mec. Elle pisse sur la photo de son ex. Elle pisse sur Marx. Elle pisse sur elle-même. Puis s'allonge sur le sol. Frotte ses tétons dans les flaques jaunes. Elle aboie comme un chien crevé qui jouit devant de la viande. Je suis la bouche du monde. Faites entrer cette société de damnés dans ma bouche que je la digère puis la chie. Elle prend son panier et elle va chercher du beurre, du café, du porc, parce qu'il faut bien recommencer. Bah ouais, même la Révolution a ses promotions du lundi. Bah ouais, dans le fond, elle ne croit plus au renversement, juste à la répétition sacrée de son corps. Elle n'est pas folle, elle est lucide jusqu'à la nausée. Et sa lucidité, c'est ce qui la maintient en vie dans un monde qui ne veut que des morts tranquilles. Alors elle continue, elle mâche, elle avale, elle digère, elle chie, et dans chaque merde, elle signe une facture, payée avec mon corps, avec mon âme, avec ma mémoire. Voilà.